Nā, me korero tatou ki tā tātou kaikawe korero ki a Hānia Douglas ināianei. Hānia, i tipu ake koe ki roto o Tautahi nei. Kōrero mai mō ō whatu manawatanga i ēnei rā whakahaehae nei mai te Rāmere te Paraire ā taka rawa mai ki tēnei wā. Āe Scotty, ā, i tipu mai au i konei, i tae au ki taku kura o mua, ā, i tēnei ata ki te karakia, ki te kura o te Kura Whakapūmau, ā, e, e noho mataara ana rātou, engari, ā, e ai te kōrero, he ora te whakapiri, nā reira e, e whakapiripiri ana rātou ki te tautoko i a rātou anō. Heoi anō, i tae au ki tētahi atu kura i tēnei rā, ā, kei te ngutungutu o te kanaku, kei te mura o te ahi, ā, o tēnei parekura. Kua hoki ngā tamariki o te pā o Rākaihautū ki te kura i muri i te parekura i te Rāmere i pā i tō rātou kāinga. Me kī, tino mahi kino, kino rawa atu. Koinei kua pā mai ki a mātou katoa ki roto o Ōtautahi, ki Waitaha nei. Heoi anō, koinei ia i whakarite ai mātou kia haere tonu ake ngā mahi. I haere te kura nei ki te tautoko i te porotū āhuarangi i te pokapū o te tāone, ka hoki mai i te rongonga o te parekura tuatahi. Heoi anō, hoki rawa mai ki te kura he parekura anō i te kāinga. He 700 mita anake te hīkoi mai i te kura ki te whare karakia Ihirama o Linwood i parekuratia. Te mui e i ngā tiriti, koinei i ngā, i ngā waka Pirihimana. Nā te mea hoki, koinā me kī ko te whare karakia, koirā o tēnei āhuatanga, rima meneti te hīkoi atu mai i konei, mai i tō mātou pā, tō mātou kura nei, koinā rima meneti hīkoi kē koinā. Ā, hei tāna, kei te whakaaro anō te kura ki ana tukanga whakaahuru, hei tiaki ngā tamariki ki te pā anō he parekura pēnei. Ko ētehi o ngā tamariki i te tangitangi tonu. Ā, tangitangi koira nā te mea kāre i te, kāre i te mōhio, kāre i te mārama he aha i pēnei ai tēnei tūāhuatanga. Mm. He aha i pēnei ai. Koinei te kōhuru tangata. Nā te mea ko tō mātou nei kōrero me tika te mahi, me pono, me aroha. Ka tika te kōrero, e noho pani ana tēnei hapori, engari kei te anga whakamua. Ā, ka tika, e, ehara i te mea e noho tauhou ana tēnei tāone ki tēnei mea te wehi i te pānga o ngā rū whenua. Engari ko te rerekē, ā, tēnei o ngā parekura he mea nā te ringa tangata kē, nā reira he mataku, he, he, ā, kare ā-roto rerekē ka pā i tēnei wā. Heoi anō, e whakapono ana au ki ngā kupu a taku rangatira, a Tauira Takurua, ā, e kore e ora i te kotahi rā, i te rua rā, engari he wā tōna ka hiki te kohu, Scotty.